Kuv lub npe hu ua Paj Vaj no lawm. Thaum ua plam teb os tuaj ne, tus noob tus tsaav tais tshuav peb tug kwv tij lauj, peb tug kwv tij hov mus ua teb ua laj tes moj mus cog taag rua, tag kis mus saib tes dab tsi muab khawb taag lawm ces los lwm has tas, Niam Los Xaab, koj mus zuv seb dlaab tsi pheej khawb peb cov qoob tom hav laj. Nws mus zuv ces txawm dua ib tug zoo nkauj zoo zoo nkauj lug tim ntug teb lug ces txawm has tas, Ntuj, puab nyuas, mej ua los tsis tau noj, tsis ua los tsis tau noj, kuv tub mej tsis xob ua. Ces nws hais li hov ces Los Lwm tawm plawg ces Los Lwm muab Nkauj Pag Zag ntaus ntaus ces Los Tuam tuaj tas, Xob ntaus, peb nug seb yog caag neeg thiaj muab peb tej noob qoob noob tsaa khawb. Nug ces Nkauj Pag Zag has tas, Los Tuam, koj tsis ntaus kuv mas kuv qha koj na. Thaum kuv khawb mej cov noob qoob noob tsaa los nplaj teb, tuab neeg dlej dlaag yuav nyaab ntuj, teb dlaag yuav nyaab teb nto plawg ntuj, kuv xaav li lug muab mej tej noob qoob noob tsaa khawb, mej ua los tsis tau noj mog. Es kuv qha koj, koj hab Los Xaab tsis ntaus kuv, meb mus ua ob lub ntsuag, meb ntxuv tus ntoo dlaaj laag lug ua es nws sib sib es nim no lub ntsuag xa ntaab nrug ntaim dlej moog. Ho mej ua lub tus ntoo yaj yeeb ces nws nyav nyaav ces nws yuav tsum tog rua huv qaab, ces mej yuav tsis dlim na. Mej mus ua peb lub hlis ces dlej yuav nyaab nplaj teb os. Es mej moog, kuv qha koj, nyuas kooj ntsag kaab zog nyuas tsaj nyuas txhuv lug ces koj muab npu ca hauv lub nkoj ho, lub ntsuag ho yog koj pum miv nyuas tuab neeg no ces koj tsis xob muab nws coj lug tu na. Ces Nkauj Pag Zag lawm ces puab rov rov lug txug ces peb nyuas kwv tij lug ua ua ntuv ntoo ua ua lub kaus ua lub ntsuag ces Los Tuam has tas, Ob tug me kwv, mej nrug kuv ua ntoo dlaaj laag. Ob tug tas, Ub yog Nkauj Pag Zag qha le caag ces nyag ua nyag le ntawd. Ub yog, puag rau peb lub hlis ces ntsuag tav kag tho rau lub ntsuag tav kag taag ces muaj nyuas mov noj, muaj dlej muaj taw rua huv tais. Muaj ib hmos ces nag xub quaj quas keeg ib tog ntuj lug os. Dlej nyab kua zug tuaj lauj, ces puab ua xais npais taag nrho ces nyag nkaag plawg rua nyag lub ntsuag. Nws tes nws lub ntsuag ces yog ntoo dlaaj laag sib sib es nrug ntaim dlej ntaab, ob tug ob lub ces es nyaav tsis tog rua huv qaab ces ob tug tuag lauj. Ces nws moog, nws lub ntsuag moog nto plawg sau rooj ntug moog tuab tsoo yawm Ntxwg Nyoog lub rooj ntug ces nrov dlig qas dlaws thoob plawg ntuj. Yawm Ntxwg Nyoog has tas, Ntxhais Nkauj Ntxawm, kuv tub tawm moog saib nplaj teb os, yog dlaab tsi yuav tuaj tsoo koj txiv lub rooj ntug, lub ntuj yuav ua zug taag, miv Nkauj Ntxawm. Nkauj Ntxawm xaav le theb plho rooj ntug saib ces hov yog dlej nyab nto plawg ntuj lauj ces lub ntsuag moog tsoo li yawm Ntxwg Nyoog lub rooj ntug ces, Tas txiv, zag no dlej dlaag nyab ntuj es, ces no xaav tuaj tsoo koj lub rooj ntug lauj. Yog le ces koj khaws cuaj teg muv tooj yim teg muv hlau nkaug lawm nplaj teb, kuas dlej nqeg os miv ntxawm. Txawm xaav khaws nkaus cuaj teg muv tooj yim teg muv hlau ntxawm muab nkaug lug rua nplaj teb. yom, es tas es ua roob ua hav tas, tej xws li laus taag ces los tuam moog ces dlaab tsi lug los tuam npu taag nrho. Lug ib tug miv nyuas Moob quaj quaj ua ua luam dlej lug, nws hlub hlub, nws muab npu moog txhab suav tawg ces nim no ob tug lub ntsuag xa le pawg sua rau tim ntug lauj, ces nyob nyob tau peb lub hlis ces tshaib tshaib plaab. Ces tas me tub, ua cas suav tawg ncu ncu puag tim lub nram qhov hav, kuv tub mus seb puas muaj Moob es suav tawg ncu ncu. Yog tub hov tav hlo hluas, nws xa mus saib ces o, muaj ib yawg yim Moob nyob tim haav dlej, hu ua Yawm Xeev Laug no lauj. Ces nws naj nub mus nrhav mov los ob tug noj, ces muaj ib hnub ces tus tub txawm moog ces txawm dlaag tas, Yawm Xeev, kuv txiv tuaj muab koj tua no lawm. Ua yog, nws tsis lug ces Los Tuam xa mus txug, Los Tuam mus has tas, ua cas nws tsis lug ces Yawm Xeev txim laug has tas, koj tug tub has tas koj yuav tuaj muab kuv tua no ces kuv tsis tso koj tug tub lug hab, kuv yuav muab koj khi coj mus kaw tom nkuaj qua na. Yog, muab Los Tuam khi ces coj mus tso tom lub nram nkuaj kws puab ua, leej twg tsim quav tsim ywg tuaj tso. Ces ob yog mus nyob tom nkuaj quav lauj, ces Los Tuam quaj quaj, es cas Los Tuam npu nyuas kooj zag kaab zaug nyuas yoov nyuas dlaab tsi los npu txhua ces ib tug yoov ntsuab txawm ya yaa tuaj ntsauv ntsauv quav ces yoov ntsuab tas, Yawm, cas koj yuav quaj quaj? Ces tas, Yoov ne yoov, ua cas thaum ub dlej dlaag nyab ntuj, mej txom txom nyem, mej nyem luam luam dlej lug, kuv nim muab mej npu coj lug txhab txhab suav tawg, es nej li cas ne? Zaum no kuv raug nkuaj lawm es nej puas tso kuv ne yoov ntsuab? Yoov ntsuab has tas, Ua, koj yog peb txiv Los Tuam los? Txhob quaj txiv, kuv mam mus hu miv naab hab miv tsuag ob tug tuaj paab kuv, es peb mam tso koj na. Ces nam miv yoov ya yaa rov qaab moog tes ib ntsis ces tuaj yoov ib tug nam txiv qwv tsuag lug lug tuaj ces tuaj txug ces o, nam naab mus zuv kev, hab yoov ob tug mus zuv kev, ho nam tsuag rau sab txav cov xyoob kws muab rho txav tu peb tug xyoob ces yog nws tawm ces nws xav tawm os, puab mus txug tim Yawm Xeev tsev ces naab xa muab Yawm Xeev tum tuag lauj. Ces puab mus nyob nyob tim Yawm Xeev txim laug lub tsev, mus noj noj haus haus Xeev txim laug tej qoob taag tes puab tsis paub ua dlaab tsi ces yoov hab miv tsuag hab miv naab puab yuav rov qaab mus tom hav zoov ces puab sab sab laj has tas, Es peb txiv paab paab tau peb dlim es, zaum no peb ho paab peb txiv es, peb yuav mus muab dlaab tsi rua peb txiv quas puj rua nwg hab. Ces o, miv tsuag has tas, Ua yog yoov hab naab, neb txhawj dab tsi? Kuv ces kuv nce mus puag sau ntxwj si qos nyoog, txuj kev khaub lig ntuj ces Ntxwg Nyoog tus ntxhais nkauj ntxawm tuaj moog, tsaaj tshab rua tshab, tsauj rua tsauj huv nplaj teb, ntuj tshab rua ntuj tshab, ntuj tsaug rua ntuj tsaug es, kuv mus xav txuj xuv kws nwg pheej tuaj tsaaj, nwg pheej tuaj ua si ces tu nrho ces nwg poob lug rua nplaj teb ces peb tau quas puj rua peb txiv mog. Yog li ces koj moog tsuag. Miv tsuag nce nce ib hmo moog nto plawg sau kev khaub lig ntuj tes lam miv tsuag mus txav txav txuj nyuag xuv sau tes tag kis Ntxwg Nyoog ntxhais nkauj ntxawm tuaj moog tsaaj ua ntuj tshab rau ntuj tshab es ntuj tsaug rau ntuj tsaug rau hauv nplaj teb ua noj ua haus ces txuj xuv tu nrho lauj. Ces Ntxwg Nyoog ntxhais nkauj Ntxawm Poob puas lag lug rau nram teb os. Ces puab xa mus muab nkauj Ntxawm Coj lug rau los txum yuav ua quas puj ces puab ho sab laj has tas, es thiaj yuav muab noob qoob noob tsaa dab tsi rua nam hab txiv ib tug ua ob tug xa tau noj tsim noob neeg rua nplaj teb os no ces Mib Tsuag tas, Yoov hab Nab, neb txhob txhawj os, kuv mam li mus nyiag rua nam hab txiv ib tug ua. Mib Tsuag tas nce rov qaab mus kwv kwv ib mos, kwv mus nyiag rua yawm Ntxwg Nyoog, mus nyiag tau nplej pob kws noob qoob noob tsaa noob tib noob taub ib puas yaam xaav txhij txhua ces nws nyiag ib yaam ib qho ib yaam ib qho kwv lug ces taag kis puab yuav moog ua tag rua tim hav zoov. Nim no los txum has tas, cov miv nyuas, mej paab paab tau kuv lub neej lawm es, mej yuav moog nyob tim hav zoov no, Yoov Ntsuab, koj moog tsis muaj dlaab tsi pauj koj txaj ntsig. Hnub twg yog peb tej me tub me nyuam tso quav no ces koj lug noj mog. Ho tsis foom rua Nab ces, ho Mib Tsuag, kuv has li no rua koj, koj moog nyob tim hav zoov es, hnub twg peb ua tau nplej tau pob kws no ces koj lug noj no ces, koj noj lub maag es koj tseg lub ntsab rua peb mog. Ces los txum foom li no rua Tsuag hab Yoov ces ob tug puab xa moog tim hav zoov lawm. Ces has tshuav los txum hab Ntxwg Nyoog ntxhais nkauj Ntxawm ob tug ces ob tug xav li os, ua neej kua ntxhais nruab quab pais, ua neej kua ntxhus nruab quab txhub es tu tau cuaj leeg tub yim leej ntxhais tuab neeg lug puv qau nram teb. Nim no Tsuag lug noj pob kws ces cov me nas Tsuag hov lug noj ces noj lub nyuas maag kws ib yaam tuaj kaug na, ces Tsuag noj lub nyuas phom phom tuaj kaug hov xwb es tseg lub ntsab kws tawv tawv sab nraud ca ces Moob xav tias cawm cawm Tsuag ces Moob mus muab yawm coj lug tsuav tsoov qhuav tsuag, ces muab coj lug tuav dlawb dlawb le muab zum mov noj na. Thaum kuv nam kuv txiv puab ua li no rau peb noj ces tej zag yuav yog muaj le kws zaaj dlaab neeg hab, es kuv zaaj dlaab neeg kws nplaj teb no, dlej dlaag nyaab puv nkaus ntuj, tsim noob neeg nplaj teb ces taag li no lawm lauj.